cuotv I^yipv. 38 zaang. Zoux ziec-dorngh. Ninh aengx longc da'suqv ndiangx zoux buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh. Ndaauv 5 ndorqc, jangv 5 ndorqc, feix bung, hlang 3 ndorqc. Ziec-dorngh nyei biei norm gorqv zoux jienv jorng caux ziec-dorngh nyei ndiangx ziangh jienv. Aengx longc dongh siqv buang jienv ziec-dorngh. Ninh zoux ziec-dorngh nyei jaa-dorngx maaih caeng ga'naaiv-cenv bun domh ba'gen nyapv siou douz nyei jei. Yietc zungv longc dongh siqv zoux. Ninh aengx longc dongh siqv weic ziec-dorngh zoux piaeng natv jienv ziec-dorngh nyei bienh ga'ndiev maengx yiem ndaamv-ziec-dorngh njiec. Ninh aengx longc dongh siqv doz biei norm kuing dingx jienv piaeng nyei biei norm gorqv weic cunx ndiangx gaeng. Ninh longc da'suqv ndiangx zoux gaeng ziec-dorngh nyei ndiangx, yaac longc dongh siqv buang jienv. Ninh zorqv gaeng nyei ndiangx cunx jienv ziec-dorngh i bung ga'hlen nyei kuing weic gaeng ziec-dorngh. Ziec-dorngh longc ndiangx-benv gapv daaih gu'nyuoz njongz nyei. Zoux dongh siqv bunh. Ninh longc dongh siqv zoux bunh caux bunh nyei tapv, se longc yiem wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc fu-sux Ziouv wuov deix m'sieqv dorn nyei dongh siqv gingx zoux. Zoux ndopv-liuh nyei laatc. Nqa'haav ninh mbuo zoux laatc weih jienv ndopv-liuh. Laatc nyei naamh bung ninh mbuo zoux ndaauv 100 ndorqc, longc la'maa ndie-muonc mbaeqc jienv. Maaih 20 norm dongh siqv dongc topv 20 norm dongh siqv tapv. Dongh yaac maaih nyaanh ngau, nyaanh biaav dingx jienv baqv bung laatc, yaac fih hnangv nyei zoux ndaauv 100 ndorqc. Maaih 20 norm dongh siqv dongc topv 20 norm dongh siqv taapv, dongc yaac maaih nyaanh ngau, nyaanh biaav dingx jienv, fai bung maengx nyei laatc, ndaauv 50 ndorqc, maaih 10 norm dongc 10 norm taapv, dongc yaac dingx jienv nyaanh ngau, nyaanh biaav. Dong bung maengx yaac fih hnangv nyei, ndaauv 50 ndorqc. Mbaeqc yietc bung gaengh hlen ndie, ndaauv 15 ndorqc, maaih buo norm dongc, buo norm taapv, topv buo norm dongc. Wuov bung gaengh hlen yaac maaih ndie ndaauv 15 ndorqc mbaeqc jienv, yaac maaih buo norm dongc, buo norm taapv, weih biei bung laatc nyei ndie, yietc zungv longc la'maa ndie-muonc zoux. Dongc nyei taapv longc dongh siqv zoux. Dongc nyei ngau caux biaav longc nyaanh zoux. Dongc nyei dueiv-mueiz yaac buang jienv nyaanh. Norm-norm dongc maaih nyaanh biaav borqv jienv mingh. Mbaeqc laatc gaengh nyei ndie, ninh mbuo longc ba'gi suix setv mbuov, luoqc siqv hongx zorpc jienv la'maa suix muonc ndatv daaih, yaac maaih buoz-dauh congx-congx nyei mienh congx jienv congx. Mbaeqc gaengh ndie ndaauv 20 ndorqc, yaac hnangv weih laatc nyei ndie, hlang 5 ndorqc, maaih biei norm dongc caux topv dongc nyei biei norm dongh siqv taapv. Dongc nyei ngau caux biaav longc nyaanh zoux. Dongc dueiv-mueiz yaac buang jienv nyaanh. Mborng ndau corng ndopv-liuh nyei dongc caux mborng ndau corng weih gormx ndopv-liuh nyei laatc, yietc zungv yaac longc dongh siqv zoux. Zoux ndopv-liuh longc nyei jiem nyaanh dongh siqv. Naaiv se ndopv-liuh longc nyei ga'naaiv nyei soux mouc, se laengz ngaengc waac nyei ndopv-liuh ziux Mose paaiv Lewi Mienh fiev njiec sou daan, yaac yiem Aalon, sai mienh nyei dorn, Itaamaa nyei buoz-ndiev. Yu^ndaa Fingx, Hu^aa nyei fun, Yu^li nyei dorn, Mbe^saa^len, zoux nyungc-nyungc ziux Ziouv paaiv poux Mose. Aengx maaih Ndaan Fingx, Aa^hi^saa^makv nyei dorn, O^ho^li^apc, tengx ninh zoux gong. Ninh maaih buoz-dauh zoux zaangc, haih hnamv cuotv za'eix zoux camv nyungc, yaac haih longc ba'gi suiv setv mbuov luoqc sic hongx caux la'maah suiv muonc congx-congx. Mienh fongc horc weic zoux sinx dinc nyei yietc zungv gong maaih jiem 624 joih. Ziux sinx dinc dingc daaih nyei hniev-daauh faaux mbuox saauv nyei mienh cuotv nyei nyaanh maaih 2116 joih. Ziux sinx dinc dingc daaih nyei hniev-daauh, yietc dauh cuotv yietc zinh faam-buon. Ziux sinx dinc dingc daaih nyei hniev-daauh, da'faanh faaux mbuox nyei mienh 20 hnyangx faaux maengx nyei m'jangc dorn maaih juqv sinx 3550 dauh. Ninh mbuo longc 2100 joih nyaanh zoux sinx dinc nyei 100 norm tapv caux mbaeqc gaengh ndie nyei dongc nyei tapv. Yietc norm tapv longc 21 joih nyaanh zoux. Zengc wuov deix 12 joih bienx nyaanh longc zoux dongc nyei ngau, buang dongc dueiv-mueiz, yaac zoux dongc nyei biaav. Mienh fongc horc nyei dongh siqv maaih 1486 joih. Naaiv deix dongh siqv ninh mbuo longc zoux wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh nyei dongc nyei tapv, yaac zoux dongh siqv ziec-dorngh, zoux ziec-dorngh nyei dongh siqv paeng, yaac zoux ziec-dorngh nyei yietc zungv jaa-sic. Aengx longc dongh siqv zoux laatc dongc nyei tapv caux bieqc laatc gaengh ndaangc wuov deix dongc nyei tapv caux mborng ndau corng ndopv-liuh, corng weih gormx nyei laatc dongc.